était une fois, c'est la chanson des enfants, des ogres et des rois. C'est la chanson de la belle qui dormait au bois et de l'autre belle que la bête aimait et qui ne l'aimait pas. La chanson de Peau d'âne et de ma sœur Anne, de Barbe Bleue et du petit Pousset et de Riquet, le petit Lestigué. La chanson des fées et des princes d'autrefois. Il était une fois. Il était une fois une petite fille de village, la plus jolie qu'on eût su voir. Sa mère en était folle, et sa mère grand plus folle encore. Cette brave femme lui fit faire un petit chaperon rouge tout en velours, qui allait si bien à ses cheveux bouclés que partout on l'appelait le petit chaperon rouge. Oh maman, ça sent bon, tu fais des galettes? Des galettes au seigle et à la confiture de groseille. Oh, c'est bon ça. C'est Mère Grand qui les aime aussi, les galettes au seigle et à la confiture. Justement, va voir ta mère grande, porte-lui une galette et ce petit pot de beurre, mais fais bien attention au loup en passant le bois. Oui maman, mais le loup me mangera pas. Le petit chaperon rouge partit aussitôt pour aller chez sa grand-mère. C'est alors qu'en passant dans le bois, elle rencontra... Je suis le loup, mademoiselle, pour vous servir. Arrêtez-moi, maman, mon enfant. Oh non, vous me faites trop peur. Vous êtes bien monsieur le loup, n'est-ce pas? Eh oui, je suis le loup pour mon malheur. Pour votre malheur. On dit tant de mal de moi. Je suis le loup, le grand loup, gentil loup, loup des bois, loup bien doux. Aucun animal n'est plus mal, malheureux, dans sa peau que le pauvre moi. Partout on dit, il mange tous les enfants, étourdis les bergers et les chiens, alors que je n'aime que les radis, les petits pois et les choux pauvres loups. C'est vrai, petit chaperon rouge. Je suis le plus calomnié des animaux de la forêt. Quel est donc ce bruit? Ce sont les bûcherons qui abattent des arbres. Je suis un loup myope. Je ne vois pas plus loin que le bout de mon grand nez. Mais je m'en doutais. C'est bien contrariant. Où vas-tu, petit chaperon rouge? Je vais voir ma mère Grand et lui porter une galette avec un petit pot de beurre que ma mère lui envoie. Demeure-t-elle bien loin? C'est par-delà le moulin. Tout là-bas. Ah, ces bûcherons sont détestables. Pourquoi donc, monsieur le loup? Parce qu'ils font trop de bruit, voyons. Les loups n'aiment pas le bruit. C'est pourquoi ils marchent... Ah, pas de loup. Voilà. Eh bien, ta mère Grand, je veux l'aller voir aussi. Je m'en vais par ce chemin-ci, et toi par ce chemin-là. C'est à qui le plus tôt il sera. Ouh. Le loup se met à courir de toute sa force de loup par le chemin qui est le plus court. Il file, il trotte, il galope. La petite fille s'en va, comme toutes les petites filles, par le chemin le plus long. Elle ramasse des fleurs, des rit aux mésanges. Ah, elle n'arrivera jamais la première. Elle s'amuse à cueillir les noisettes, elle dit bonjour au lapin. Le loup est déjà près du moulin. Ça, c'est le moulin. Et le chaperon rouge court après les papillons. Naturellement, c'est le loup qui arrive le premier. Et là, c'est le petit chaperon rouge qui vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ta mère vous envoie. Sur la chevillette, la bobinette cherchera. Alors, le loup entra, se jeta sur la brave femme et la dévora en moins de rien. Ensuite, il referma la porte et s'en alla coucher dans le lit de la mère Grand. Tout en dormant, le loup rêvait à une chanson de son enfance que sa mère loup lui chantait.
la forêt, au fond de la forêt, il y avait une petite fille, l'on-là, il y avait une petite fille. La veille de la Noël, la veille de la Noël, qui dormait dans sa chambre, l'on-là, qui dormait dans sa chambre. Avec Monsieur Loiseau, avec Monsieur Loiseau, le feu et sa grand-mère, l'on-là, le feu et sa grand-mère. Le tigre du tapis, le tigre du tapis, et l'horloge nonchalante, l'on-là, et l'horloge nonchalante. La nuit s'éveilla dans l'ombre et le silence. Le feu était tout noir, sans souffle sa grand-mère. La fée, si tu voulais, la fée, si tu voulais, leur rendre l'existence, l'on-là, leur rendre l'existence. La fée le voulut bien et souffla sur la chambre. Monsieur Loiseau, content, éveilla la grand-mère, qui raviva le feu et remonta l'horloge. Mais le tigre du tapis, mais le tigre du tapis, ravi de la circonstance, l'on l'a ravi de la circonstance, sautant sur le colibri, sautant sur le colibri, rugit à la me tendre, l'on l'a rugit à la me tendre. Puis croque à la mère grand, puis croque à la mère grand, qui n'était plus si tendre, l'on l'a, qui n'était plus si tendre. Enfin mangea l'enfant, enfin mangea l'enfant, et dormit dans les cendres, l'on l'a, et dormit dans les cendres. Ah, voilà une bonne chanson, une vraie chanson de loup ou de tigre. Enfin mangea l'enfant, enfin mangea l'enfant. Non. À propos d'enfant, que devient ce petit chaperon rouge? Décidément, les hommes élèvent bien mal leurs petits. Oh oui, toujours à traîner quand on les attend. Sur ce, Messire le loup s'approcha de la fenêtre. Dans le pré arrivait le petit chaperon rouge. Il n'eut que le temps de passer le casaquin de la mère Grand, de nouer autour de son maigre cou le bonichon de la mère Grand, et les oreilles le gênaient bien, et de mettre sur son long nez les lunettes de la mère Grand. Alors il se jeta dans le lit et rabattit les draps sur lui. Qui est là? Votre petite fille, le chaperon rouge. C'est toi, mon petit chaperon rouge. Oh, comme vous avez une grosse voix, mère Grand. Ça c'est malin. Je n'en ferai jamais d'autre avec ma voix. C'est que je suis enrhumé, mon enfant. Je vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ma mère vous envoie. Entre. La porte est fermée, mère Grand. C'est vrai, où avais-je dans la tête? Attends, attends. Comment diantre ouvre-t-on déjà cette porte? Ah, c'est malin. Je n'entends plus rien, mère Grand. Oh là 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 là. Tire la bobinette, tire la girouette, tire la clochette. Ah, c'est ça, j'y suis. Tire la chevillette, la bobinette chéra. Voilà. Oh, comme il fait sombre chez vous, ma mère Grand. Pose la galette et le petit pot de beurre sur la huche. Puis croque à la mère Grand, qui n'était plus si tendre. Je ne reconnais pas votre voix, ma mère Grand. C'est la toux. J'ai de la grippe, de l'influenza, du coryza et du rhume de cerveau, tout à la fois. Oh, je vais vous faire de la tisane, mère Grand. De la tisane? De la tisane pour un loup, pour un... C'est ça, mon enfant. Fais-moi de la tisane. Et viens te réchauffer dans mon lit. Je viens?
Me voilà. Oh, ma mère grand, que vous avez de grands bras. C'est pour mieux t'embrasser, mon enfant. Oh, ma mère grand, que vous avez de grandes jambes. C'est pour mieux courir, mon enfant. Oh, ma mère grand, que vous avez de grandes oreilles. C'est pour mieux écouter, mon enfant. Ma mère grand, que vous avez de grands yeux. C'est pour mieux te voir, mon enfant. Ma mère grand, que vous avez de grandes dents. C'est pour mieux te manger, mon enfant. En disant ces mots, le méchant loup se jeta sur le petit chaperon rouge. Ah, le voilà, le méchant loup qui dévaste nos bois. Pitié, messieurs les bûcherons, pitié. Alors que je n'aime que les radis, les petits pois et les choux, pauvre loup. Ouais, mais avec nous, ça ne prend pas. Chacun conte le conte à sa manière, n'est-ce pas? Monsieur Charles Perrault dit que le loup mangea le petit chaperon rouge. La petite au chaperon rouge était beaucoup trop futée. Elle avait prévenu les bûcherons qui la suivaient. Ceux-ci ouvrirent le ventre du loup et en tirèrent la mère grand endormie. Les loups, ça ne sait pas mâcher, c'est bien connu. Le petit chaperon rouge mangea la galette parce que la mère grand n'avait plus d'appétit, et il y avait de quoi. Et avec la peau du loup, on fit une grande descente de lit tanné qui depuis sert de tapis.